Jumpa lagi guys dengan Imran Rosok. Hari ini Kang Yet akan menggorok sebuah pompa air merek Gold Star ya guys. Berat pompa air ini berkisar 8 kilo guys. Oke, langsung saja Kang Yet atau Mbak Yet gas. Proses pengambilan kuningan di pompa air merek Gold Star ya guys, harus telaten, harus udun biar dapat tambahan labah ya guys. Ambil segini bos, kuningannya lumayan 1 on beneran. Penetelan sudah selesai tadi guys. Ini dinamonya masih bagus nih guys, masih bagus. Saya coba tadi masih bisa menyala. Ini tidak saya bongkar dinamonya ya guys, karena dapat nilai tambah, nanti dapat keuntungan lebih kalau ini nanti dijual. Oke guys, sekian dari saya. Semoga video dari YouTube Imran Rosok bisa bermanfaat buat Anda sekalian. Terima kasih banyak. Salam Rosok.